Sosal midiyat Rohingya, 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 sirif Rohingyar kosuri, Rohingyar duc, Rohingyar giya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorar bái Muhammod Jahangir aijja házir óiyi, aijjar vidiyo ba cúrut tuñí last foijjonto saiba. Zibá kemfor mazé maramari, dóradóri, haçahaçi, iín de asé, cánti goijjé de eggúa ki asé? Manúic asé, eggúa fícar asé, ibár nam óilde RCPR. RCPR ottu eén piyar faiyí añára, zeén ehón raitor 2ta bazi ke ke duñri farer. Zuún bidecór báiyain, ze tará WhatsApp or kuna sibi dóriyoré, iín goloti gorór, iín hóraf gorór, Mog bagiré gosái dór. Añára Rohingya bekkún ki nam buli hoóde Mastor Dil Mahamudor gulam niki? Mastor Dil Mahamudore añára hoói thík asé, añáráre Mog bagiré gosái dó, íbaye añáráre keéngori gosái dibo? Íbaye honó halotor mazé, honó giyar mazé íbaye honó añáráre gosái di faribó na? Honódin no faribó. Example yián soóya, hóde Bormát zo, Rohingya kemfor gún. Folonat zo, maramari goittó zo, kemfor gún. Duk fat diyó kemfor gún. Tó bidecór báiyain, onorá añárálla ki hássan goijjó de? Aññí yián hoitó saiyum, ze cómor mazé onorá aijja ettó bosór fán bidecót táki, añárálla ki hammán goijjó de onorá ekkána gorí dahó na. Sirif ekkána gorí. Koumolla eén goijjé, ICC mazé eén goijjé, ICCJ mazé eilla goijjé. Ki goijjó de eçé? Honnán goijjó de? Koumor bekkún lidar. Onorá zedukkún lidar asó, lidarore añára honikka bút diyóre banaiyé de asé né? Añára honikka bút diyóre banaiyé de nái. Lasot tó añárálla kes gora foijjé de, añárar morhum Mastor Mohibullah sábottu zaiyóre gora foijjé, kes gora foijjé. Yián onorá tó gorí no faro. Añára zettór mazé ehón kunakuni nái, maramari nái, nirafotta gorí, cúndor gorí zettór mazé táki farir, Bangladecór sóhojogita loiyóre, ar añárar zuún niki ulamaye ekram asé, mastor asé, student asé, uún bekkúne miliyóre e hammán goijjé de, yiánor bútore onorá bazá dódde, e manúiccúare hóraf hoódde, thík asé, mastor, giya, Dil Mahamud sáb ebbar hóraf manúic, íba gom noó. Añára tohón íba loi ham haz gorí de noó to. Híbar zendilla hók, añárar hílla hók. Onorá bidecór mazé citizenship faiyóre, onorá to citizen tákiyóre, onorá añárálla haz gorór hoódde, ki hássan goijjó de? Dahái do. Añárálla ki hássan goijjó de? Ki goijjó de? Añáráttu mone hoódde ehón Bormát zaibálla goi. Ekkán decór mazé ar hotodin tákiyum? Ar hodin tákiyum? Hár báiyain hár bidiyó tulí abas tuló. Hotá hoó. Sirif yián añárar kemfor bútore asé de manúicor sual. Ín bidecór sual noó. Kemfor bútore ze manúiccún asé, uúnor sual. Báiyain, onorá ki yala cánti for náki no for? RCPR zibá óuk, ze tará zani no faro, tarár ofis asé, sórasóri ofisor mazé zai zugazug gorí táko. Sailé tuáñrattú ki lagibó? Biccác lagibó. RCPR honó jahad goittó zaibó de noó. RCPR honó Mog bagile link gorí dibó de noó. RCPR honó aijja Bormar government loi mati faribó de noó. RCPR mane añárar ador muhábbot piyar gorí, cúndor gorí, ek tofiyok tákibálla buli añárar sirif buzát de yián ekkán. Ar ki buzáito saádde? Añárar zaiyóre hoódde niki, tuáñra laçi gún uçálo nelo, éilla hoór né? No hoór. Goróiya goríbo, maróiya maribó, onorá bekkún ettefakot táko. Tó añára ettefak táki de yián, bidecór báiyaindóttun kiyólla onoráttu gom no lagedde añáráre hoó na? Onorár ki business bon ói zargói de no? Onorá ettóttor businessman. Zuún foicá ola asé, dec mane ki nam buli hoó, Malaysia buli hoó, Australia hoó, Canada hoó, America hoó, ze honó decór mazé añárar báiyain zuúne tuáñra giya faiyó, citizenship fán faiyó, citizen asé, onorá e decótta boni giyó goi. Onorá Bormát zaiba de noó, Arkanot zaiba de noó. Añára hodún gorib manúic así de, amfam manúic, añárálla buli ediggín hotá, ediggín fitna, kiyólla nela hoór? WhatsApp or mazé tuáñra hodún ar bidecór mazé illa goró ya, din óiya futtí hamot zogói. Aijja hamot ekkán time fo de, AC room ot aiyóre giya goró de, e tonor mazé hoó de Rohingyalla haz gorí. WhatsApp or kuna dóri haz goró de. Añí honíkkare nam no dórir, bekkúnor hoóidde añí. Onorá ziín añárálla fitana gorór, báiyain, añárálla ki hammán goijjó de, Onorá zodi sobut zodi dahái faittá, na bóle folana decor mazé folana iye folana lla bóle illa goijjé. Ekkán códor ammá zulumor kes san. Morhum añárar mastor Mohibullah sábottu zaiyóre biya goijjé. Aijja e zagar mazé mastor Dil Muhammode zuún maincólla bóle ham gorér, híba ezzone gorí faribó niki? Híba ezzonor ham niki? Íbar fúañti ottóttor alem, ottóttor mastor, student. Ín ki? Kiyólla gorédde? Ki harone gorédde? Hár zagat, hás gorí añárar kemfor manúic zedún asó, bekkún onorá video fúni, zar bote tete, Twitterot, Facebookot, YouTubeot abas tulo. Tula foribó hámaka. Añára ar hodin tákiyum? Sí, tuáñrar hotá. Arekkán decor mazé añára to tákibolla mone no hoór. Hodin tákiyum ar? Aró hotodin mehmandari gorí goríbo? Há, buk fári zargói. Honíkkare dukkó hotá buzái no farir. Aró hoitám. Hotodin no mati tákiyum? Suf tákiyum hotodin? Thík asé, social mediar mazé añára ham gorír. Eto dhoilla fólana dosana gorír. Koumolla honodin ekkán faida goijjí né? Añár hotá loi yián maincé faida faibo né? Sirif buzí faille faida faibo de. Mariya mare, dóriya dóre, zettú zeilla goré féilla goré. Sirif añára manúic únore ek óibolla bóli engori hoódde, añáráre ek óito no dódde, onorá WhatsApp or mazé sibiyar ar dhoilla hoór. Eçé bútore hodún, há, íte ki? Háre báiyain. Háre hoitám ín. Monor dukko fári zargói. Te añára zodi bekkún zodi ekottor zodi ek abas tullí, te etonor mazé uggúa gasóre añára bañc goillé bekkún bañc ói zaibói. Gorome só game hoillé ói zargói. Aijja añára decót táitam, e goromor mazé talfalor tole eilla gorí faitam né. Héçe mazé maincóttu thúa uçér. Hattú mone hoódde engori táibolla. Ar añára bekkún fol ói giyé, iyane Mog bagire gosá dedde, iyane añára Mog bagire gosá dedde. Añára bekkún zodi ek ói fari, ekottor ói, cúndor gorí hotá hoi, añáráre ze taráttu diya forer, ze taráttu mara foribó, tará zaiyóre añáráre cúndor gorí dibó. Ekkán cormor hotá báiyain. Bangladece zaga diyé de yíanolla, Bangladecor háñc kurolla dua gora foribó. Añáráre eçé tákibolla zaga diyé de yíanolla. Añára íte ítarallá hoijja gorí faijjum. Kengori hoijja goijjum ítarallá? Ehón zaga óile añáráttu zaga foribó. Kanune hoóibo niki tuáñra edde tá? No hoóibo. Mogor añí yían hoitó saiyum, onoráre zar bútore tete ek ói ekottor abas tuló. Dá onor dhákottu kiyó no ór, onor dekíba. Abas tuló. Toi yíanoré endilla gorá foribó, bekkún zodi ek zodi no óile añára honó ham gorí faida nái. Onorá zodi zar bútore tete añáráttu ek lagedde, Malaysiar gún noó, Saudi Arabor gún noó, Australiar gún noó, sirif kemfor gún ek ówa foredde. Bidecór gúne hoódde jahad goittó zo. Hoódde, "Ó báiyain, folana decóttu hoódde Ruáingga kemfor mazé folana aiyér, tuáñráttu hoódde akéri cans. Hámaka tuáñráttu muúntu zaiyóre házir ówa foribó." WhatsApp or kuna dóri ere entu hoódde. Ítara eçé aiccé né? Tará no aiyé. Bormat maramari goittó zaitó hoilé bóle añára honó uggúa zodi bidecóttu saitó aiccé de añáráre muúntu tíya foré de añáráttu. Añára ki hotá zani de? Toi onorá zodi iín goillé, añárar koum, añára cánti faiyum né? Cánti to no faiyum. Etolla hotá beci lamba, aijja eddúr no hoóir, zeddúr hoói eddúr onorá video gán share gorí, bekkúnoré eçé foóñsa gorí do, kiyólla ar bekkúne koume zani fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.